it follow us? Er det vi på det? Har noen plass av dagen, heter du? Trenger fingre med dere i kanskje nytt og skiftet her. Ikke det sideste. Og... Det var noen falle av bolle. I dag fræðist du ruslatunnur. Det er så glad med þessu peki her. Nóa pekum hún í mæli með að koma í píkvöslum. Hér að gera í spæjar. Nál. Æ, breytir einhver, en allavega, í dag. Komið þið hérna? Na, du. Na. Þá ætlum við. Ég vil nammi út að ég fekk eitt páskaegg sem er ákveðin skellur. En þá kannski finnum við það hér í ruslatunnum. Hvort páskaegg séu? Nei, ekki þér. Nei, ekki þér. En við komum, þetta er smá stund. Jæja, þá erum við mægt aftur. Hérna er kóla. Það getum við átt það samt. Þannig að skiptir einhver. Þetta klikka aðeins. Nei, við ætlum að fá okkur eitt sopa. Og það er appins. Við þetta gos. Það er ljóst að ekki fá okkur góð sem er fundið úti. Ég sjálfur er komið með matareitrun. Kíkjum aðeins hann upp yfir. Sjáuð þið hvað náttúrun er falleg þessa dagana. Sjáuð þetta, ég ætla að spá ég að hafa þetta bara sem hvílustæði minn. Hér eru kettir. Aldrei góður í stafsetningu. Jæja, og loka.
söpt og marri. Ég ætla að hvíla mig hér í nótt. Grænvingur.